Ji bo maf were dayîn xewnek bû ku bi zimanê zikmakî bixwînin lê bi demê re û kedên giran ev xewn pêk hat. Zimanê me rûmeta me ye. Fêrî zimanê xwe bibin yan jî nebêjin em Kurd in. Bi zimanê Kurdî her tişt xweş dibe. Êş, can, derd, kul, kêfxweşî û hezkirin. Zimanê Kurdî amanetê Ehmedê Xanî ye. Mêrî Celadet Bedirxan, Seyid Riza, divê em vê amanetê bigihînin zarokên xwe û nifşên nû. Pêwîst e her gel bi zimanê xwe bixwînin. Ji ber ku bingeha mirovahiyê zimanê dayikê dest pê kir. Ji ber vê yekê îro dibistana Şehîd Cûdî Emenos li taxa Eşrefiyê hat vekirin. Hebûna me weke gelê Kurd ziman e. Da ku zarokên me bi vê zimanî şêrîn bixwînin, binivîsînin, biaxivin û hez bikin. فبدماء شهدائنا وبفكر قائدنا ومساندة أهالي الحي لنا ولجميع الرفاق قمنا بإعادة ترميم هذه المدرسة وتجهيزها لتكون طريق العلم والنور والتقدم والتطور لأبنائنا. فنعاهد أنفسنا ونعاهد القائد وشهدائنا أن نكون على قدر هذه المسؤولية من أجل تأهيل جيل عظيم مليئا بالعلم والتطور والمعرفة.